Сывлӑх сыхлав министерстви васкавлӑ пулӑшӑва уйрӑм ҫын аллине пама палӑртман. Ҫакӑн ҫинчен журналистсене Алла Самойлова министр пӗлтерчӗ. Чӑн та, васкавлӑ пулӑшу службине обязательнӑй медицина страховани тытӑмне куҫарнӑ хыҫҫӑн хӑш-пӗр улшӑну пулмалла паллах. Ҫӗнӗлӗх чи малтанах ҫак службӑна малалла аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсен ӗҫ укҫине ӳстермешкӗн те майсем тупӑнӗҫ. Инкеке кӗрсе ӳкнӗ ҫынна медицина полисӗсӗр васкавлӑ пулӑшу йышӑнмӗ тени те чӑнлӑхпа ҫыхӑнман, терӗ Алла Самойлова ҫирӗплетсех. Тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пурте илӗҫ. Ун валли укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пӑхса хӑварнӑ. Улшӑну васкавлӑ пулӑшун машина паркне пырса тивме пултарать. Республикӑри 200 ытла транспорт хатӗрӗнчен пысӑк пайне улӑштармалла. Бюджетшӑн ытла тӑкаклӑ ку. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра 03 бригадисен пӗр пайне уйрӑм ҫынсен машинисем ҫине куҫарма пултарӗҫ. Урӑхла каласан, васкавлӑ пулӑшу транспорта арендӑна илӗ.